Moni nde akuti Malodza amene aoneka ku Nigeria akuti nsikana uyu dzina lake Aisha Suleiman anapezeka kuti anali ndi chibwezi. Aishayo wa zaka 16, chibwezi chakecho Emmanuel wa zaka 19, koma Emmanuelwo anathetsa chibwezi. Ndi Aisha analokwiya kwambiri sizimankondayi Emmanuel kupeza chibwezi china. Ndi ati Aisha kaya mtima unamuwawa kwambiri anapanga pepe soup uja ndikuthiramo poison nkupita ukampasa Emmanuel uja kuti adye. Emmanuel uja nkulandiradi kupita naye kunyumba soup uja kunyumba kuja chibwezi chicha kubwera cha nyowanichi ali bwera tidye pepe soup asanambe kudya kukutulukiranso anzake ena atatu. A Emmanuel onse kutenga maspuni nawonso kutani kudya nawo soup. Kupezeka kuti kumazatulukira abambo ake a Emmanuel pa 26 October. Iwo achakuti alowe nyumba ngofikira opeza munthu pa khomo mnyamata mmodzi mwa anzake a Emmanuel wafa. Ayende alowe nyumba akupeza so munthu winanso pa sitting room wafa. Atopita uchipinda akukampeza Emmanuel uja ndi chibwezi chake cha nyuwani ali pa bedi afa. Anthu 5 onse afa. Anayimba foni kaya ku polisi, kunabwera achipatala a polisi kuthamanga nawo anthu onse aja ku chipatala. Tsoka ilo onse anapangidwa declare kuti ndi okufa. Anafika okufa ifa pachani pa chipatala. Apolisi nkuyamba kufufuza kuti wapanga chipongwe chimechi ndani nanga sanachita determine kunena kuti ndi poison wapha. Kuyamba samadziwa kuti cheni chapangitsa wafa afa ndi chani, poison wake wachokera kuti. Koza anthu onse analata koma atati khangati Aisha aja anakayankhula kumene analiko ananena kuti ndadyesa poison neso ndofuna nditatizirani nditazipha koma suti anazipa adana angoyankhula. Anthu nkudziwa kuti anthu aja aphedwa kwacha kuti wapatsa poison ndani Aisha. Mobu kumgwira kuyamba kummenya. Anthu kuyamba kufuna kuti amutani amuyatse moto. Asana muyatse moto apolisi analata uzidwa kale anathamanga anafika anamutani anampulumutsa anamtenga moti pakali pano akadali omangidwa amanga akumuzenga mulandu utani okupha. Ndongoganiziridwa at the moment chifukwa sizinachitidwe proof kuti ndiye yodwa pani wapanga zimenezo koma ndi nkhani yomwe ili mkamwa kuti ati Aisha watani wapha chibwezi chake ndi anthu 4 onse pamodzi 5 chifukwa chonena kuti heartbreak revenge chifukwa chani wandisiya ukapeza chibwezi ana ang'ono zaka 16 ukakhala wanji ndi mind ngati imeneyoyo eti. Komanso peda basi kungoti kumakhala careful ndi anthu kuti sometimes tikadula chingwe chicha tikadula relationship kuduliratu kuti sometimes munthu ukalekana naye kulekanira natu osatiso kumagawana zakudya. Izo ndezili nkamwa ku Nigeria zikomo kwambiri.